M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Wokondedwa womvera, ndikulandireni ku programu yathu ya lero ya Tiyankhulani Ambuye. Lero lachiwiri pa 29 Julayi 2025. Tikupanga chaka cha Marita, Mariya komanso ndi Lazaro woyera. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane woyera, mutu 4 ndime 7 mpaka na 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Isaac Abraham kuchokera ku Good Shepherd Parish, Diocese ya Chikwawa. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera mu uthenga wa Yohane woyera, mutu 11 ndime ya 19 mpaka na 27. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku Our Lady of Immaculate Conception Parish mu Diocese ya Tete mdziko la Brazil. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Inu okondedwa, tizikondana, pakuti chikondi chochokera kwa Mulungu. Aliyense amene ali ndi chikondi ndi mwana wa Mulungu, ndipo amadziwa Mulungu. Koma munthu wopanda chikondi sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi chimene. Mulungu adaonesa chikondi chake kwa ife motere: Iye nkukhala ndi mwana mmodzi yekha, koma adamtuma pansi pano, kuti mwa Iye tikhale ndi moyo. Chikondi chenicheni ndi ichi, chakuti sindife tidakonda Mulungu ayi, koma Mulungu ndiye adatikonda ifeyo, natuma mwana wake kuti akhale nsembe yopepesera machimo athu. Inu okondedwa, ngati Mulungu adatikonda kwambiri chotere, ifenso tiyenera kumakondana. Mulungu amakhala mwa ife, ndipo chikondi chake chafika pake penipeni mwa ife. Tikudziwa kuti timakhala mwa Mulungu, ndipo Iyenso amakhala mwa ife, chifukwa adatipasa Mzimu wake woyera. Ife taona ndipo tikuchita umboni kuti Atate adatuma mwana wake kuti adzakhale mpulumutsi wa anthu a dziko lonse lapansi. Aliyense ovomereza kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa Iye, ndipo Iye mwa Mulungu. Motero ife timadziwa ndipo timakhulupirira ndithu kuti Mulungu amatikonda. Mulungu ndiye chikondi, ndipo munthu wokhala ndi moyo wachikondi amakhala mwa Mulungu, Mulungunso amakhala mwa Iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo panali anthu ambiri amene adabwera kwa Marita ndi Mariya kudzawapepetsa chifukwa cha imfa ya mlongo wawo. Pamene Marita adamva kuti Yesu akubwera, adapita kukamuchingamira.
koma Mariya adasalira mnyumba. Tsono Marita adauza Yesu kuti, Ambuye, mukadakhala kuno sibwezi mlongo wanga atamwalira. Koma ngakhale tsopano ndikudziwa kuti Mulungu azakupasani zilizonse mungapemphe. Yesu adamuwuza kuti, mlongo wako azauka. Marita adati, ndikudziwa kuti azauka pozauka anthu kwa akufa ndiponso pa tsiku lomaliza. Yesu adamuwuza kuti, woukitsa anthu kwa akufa ndiponso wopatsa moyo ndine. Munthu wokhulupirira ine ngakhale afe azakhala ndi moyo. Ndipo aliyense amene ali ndi moyo nakhulupirira ine sazamfa konse. Kodi ukukhulupirira zimenezi? Iye adati, inde Ambuye. Ndikukhulupirira kuti inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu, amene adayenera kubwera pansi pano. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero pa 29 Julayi tikupanga chaka cha Mariya, Marita komanso Lazaro. Awa adali anzake a Ambuye Yesu. Ndipo tikupemphedwa kusinkhasinkha za anzathu amene ife tili nawo m'moyo mwathu. Chifukwa ngati tili ndi anzathu ndoti timapemphedwa kuti tionese chikondi kwa anzathu. Pamene tikupanga chaka cha Marita, Mariya komanso Lazaro woyera, tikufunika kusinkhasinkha za anzathu omwe ife tili nawo m'moyo mwathu. Kodi tikayang'ana anzathu amene ife tili nawo m'moyo mwathu, ndi odalirika? Kodi amatithandiza ife m'moyo mwathu? Kodi amatipasa upangiri woyenera m'moyo mwathu? Chifukwa nthawi zina tikaona gulu la anzathu komanso anthu amene ife timayanjana nawo, amene ife timawatchula kuti ndi anzathu, nthawi zina timangoona kuti tili ndi anzathu okhawo amene ife timangopezamo ma benefit mwayo, kapena timaonamo cholowa kuchokera kwa iwo. Sitiunikira kuti kodi anzathu amenewa amatithandiza mwa njira yotani. Ma benefit kapena zabwino zina zimene ife timatha kupezamo mwa anzathu amenewa sizimatha kutithandiza ife pa moyo wathu, chifukwa anzathu ena amatha kutisocheresa m'moyo mwathu. Lero pamene tikupanga chaka cha Marita, Mariya komanso Lazaro amene anali anzake a Ambuye Yesu, tikupemphedwa nafenso tiunikire kwa anzathu amene ife tili nawo, kuti tione anzathu amene ife tili nawo m'moyo mwathu. Kodi iwo amatithandiza pa moyo wathu wa Chikhristu? Kodi iwo amatithandiza pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti pakukhala pa ubale kapena pa unansi ndi anthu amenewa tikukhala pa njira yoyenera m'moyo mwathu? Chifukwa pali anzathu ena amene tili nawo koma munjira yathu pamaso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku amatisochereza nkutipotoza munjira zathu. Lero tikupemphedwa kuti tikamaona ngati tili ndi azinzathu tizindikire kuti anzathu atithandize kukhala munjira yoyenera komanso kuchita zinthu zoyenera m'moyo mwathu. Lero tikuyitanidwa kusinkhasinkha za ubale umene ife tili nawo ndi Ambuye Yesu, chifukwa Mariya, Marita komanso ndi Lazaro anali pa ubale wabwino ndi Ambuye Yesu. Iwo sanali chabe pa ubale wabwino ndi Ambuye Yesu, komanso adali womukhulupirira iwo Ambuye Yesu, ankazindikira chimene Ambuye Yesu ali. Ndipo pamene Lazaro adamwalira, Marita ndi Mariya adayitana Ambuye Yesu, ndipo adayembekeza kuti Ambuye Yesu akapezekeko ku mwambo wa maliro wa Lazaro. Koma Ambuye Yesu adachedwerapo, ndipo pamene adabwera adapeza kuti Lazaro wayikidwa kale m'manda. Ndipo mu uthenga wathu umene tangotha kuwerenga kumene tikumva mmene Marita kuti Ambuye Yesu mudakakhala muli nafe
bwezi m'bale wathu asadamwalire, chifukwa Marita ndi Mariya akuzindikira mphamvu imene Ambuye Yesu adali nayo, komabe akuonekabe kuti ndi opereka mu chikhulupiriro chawo, chifukwa kuti akuzindikira kuti zimene zachitika zofuna zawachitikira, tsopano Ambuye Yesu palibe chimene angathe kuchita. Adali ndi kuthekera pamene Lazaro adali ndi moyo, koma Ambuye Yesu akutha kuwalimbikitsa kuti iwo ndi Ambuye Yesu amoyo amene amatha kubweretsa moyo pamene moyo ukuperewera pakati pa anthu. Kodi ife timazindikira pa ubale wathu ndi Ambuye Yesu mphamvu imene Ambuye Yesu ali nayo m'moyo mwathu? Nthawi zambiri nafenso timakhala operewa mu chikhulupiriro chathu pamene tikuyendana ndi Ambuye Yesu, kuti timazindikira kuti Ambuye Yesu nthawi timaona ngati ndife operewa, kuti timazindikira kuti zinthu zikatimva timati zatitheratu, kuti sitizindikira mphamvu imene Ambuye Yesu ali nayo. Lero pamene tikupanga chaka cha Marita, Mariya komanso Lazaro woyera, tikumira tizindikire mphamvu imene Ambuye Yesu ali nayo m'moyo mwathu, kuti iwo ndi Ambuye Yesu amoyo, amatha kusintha zinthu zimene ife ndi maso athu timatha kuona kuti sizingatheke kusintha. Tikayanjana ndi Ambuye Yesu, different situations in our lives changes. Tipemphere pasiku lero kuti tizindikire mphamvu imene Ambuye Yesu ali nayo, kuti nafenso ngati mmene muja adalili Marita, Mariya komanso Lazaro pakukhala pa ubale wabwino ndi Ambuye Yesu, nafenso tikhale pa ubwezi wabwino ndi Ambuye Yesu, kuti nawonso atilimbikitse mu chikhulupiriro chathu, kuti tizindikire kuti mphamvu ya Ambuye Yesu itha kusintha miyoyo yathu, kuti mphamvu ya Ambuye Yesu imasintha zinthu m'moyo mwathu. Izi zithandiza ife kuzindikira kuti m'moyo mwathu popanda Ambuye Yesu palibe chimene ife tingathe kuchita. Ambuye Yesu amabweretsa moyo, Ambuye Yesu amabweretsa chisangalalo, Ambuye Yesu amasinthitsa zinthu m'moyo mwathu. Tiye tikhale pa ubwezi wabwino ndi Ambuye Yesu kuti zinthu m'moyo mwathu zisinthe. Tiye tisinkhesinkhe kuti kodi ndi chani chimene chikuperewera m'moyo mwathu. Imfa ya Lazaro ikusonyeza chisoni pakati pa Mariya ndi Marita amene anali abale ake a Lazaro. Ifenso m'moyo mwathu titakhala ndi zinthu zambiri zimene zikuperewera m'moyo mwathu. Chachikulu tizindikire kuti tawayitane Ambuye Yesu, kuti Ambuye Yesu akakhala nafe, tikawayitana akatiyandikira, zinthu zitha kusintha m'moyo mwathu. Koma nthawi zambiri sitiyitana Ambuye Yesu m'moyo mwathu, sitizindikira mphamvu imene Ambuye Yesu amatha kukhala nayo pakati pathu. Lero tikupemphera kusindika kuti Ambuye Yesu ali ndi kuthekera m'moyo mwathu, ali ndi kuthekera kusintha zinthu zimene sizikuyenda bwino m'moyo mwathu. Koma chachikulu ife tiwayitane kuti tiyanjane nawo, ndipo tikhale pa ubwezi wabwino ndi Ambuye Yesu. Tipemphera Ambuye Yesu kuti atilimbitse mu chikhulupiriro chathu, kuti tizindikire mphamvu imene iwo ali nayo, kuti zinthu m'moyo mwathu zithe kusintha. Amen.